Malaysia Langkawi mazé añára Rohingya ókkole héndilla zagaré kobza gorí loi baade cót cót gór bañdiyaré héndilla fara bañdí roiyé hoiyaré, zennán añára Rohingyar uore edecítta kessú kessú maincé misá elzam ókkol dil, toi yíanor babote ehón sóiyi information ókkol bair ói aiccé. Toi híyanor mazé táke de zitararé Rohingya buli hoiyaré dawa gorér, toi manúic híinottor hóttu ki cíkar goijjé, ar híyanor babote Malaysiattún Doctor Mahathir Mohamedor torfóttu yar age ki hoiyé de yíanoré aññí aijja ekkuare buzái diyum. Toi farile añár video zitara híyanor babote zainto sar, itarar hañsé foóñsibálla share gorí diba. Toi aijja 6 tarik August mazé Malaysiar media ókkolor torfóttu ar Malaysiar kessú kessú edecítta ókkole héndilla zaga híyanor mazé sófor gorí baade, toi ze zagaganor mazé manúic híin táke, manúic híinottu fusár goijjé, tará ki Rohingya né naki no hoó de híyanoré. Toi inor babote aijja cúndor gorí Malaysiar media ókkolor torfóttu highlight goijjé. Toi Malaysiar Langkawi hoó de híyanor mazé ze zagaganor nam óilde Bukit Malut, híyanor mazé hodún Bormar decítta ókkol hoiyaré hodún manúic roiyé. Toi zitararé de asé edecítte cíkar goré de añára Rohingya buli hoiyaré. Toi manúic híinor torfóttu de asé aijja ki cíkar goijjé yíanoré aññí aijja cúndor gorí buzái diyum. Toi ze zagaganor mazé manúic híin táke, manúic híin óilde bore Malaysiar zennán Kedah hoiyaré state asé, state híyanor manúic. Toi tará híin tará dawa goré de Malayu Islam buli hoiyaré, mani hítara Malaysiar Kedah hoó de state híyanor manúic. Toi hítara bore Britishor amolor mazé héndilla Bormar mazé, Thailandor mazé ham horos goríbolla, héndilla business goríbolla gilgói. Toi hítara de asé Bormattú héndilla Thailandottú Malaysiar Kedah mazé wafes aigiyói, ai baade de asé, toi Kedah dháke zennán zaga asé Langkawi hoiyaré, toi híyanor mazé hítara de asé héndilla gór duar bañdiyaré de asé, fara bañdí fán gorí roiyé. Toi zitararé ehónor thaimor mazé edecítta Rohingya buli hoiyaré dawa goré. Toi héndilla híyanor mazé táke de uggúa manúic zitara ódede Bormattú wafes Malaysiar mazé aiccé de, zibar nam óilde Abbas Salam. Toi híbar torfóttu hoiyé de híba bore Bormattú Malaysiar Langkawi hoó de híyanor mazé wafes aiccé de 1980 sór mazé Thailand bái bore aiccé de. Toi hítara bore híyan mazé ai baade toi Bukit Malut hoó de zaga híyanor mazé héndilla gór bari nize goríyaré fara bañdí fán gorí roiyé. Toi hítararé bore 1990 mazé héndilla hítararé Malaysiar citizenship diyé, yáni Malaysiar IC diyé. Toi aró manúic híbar torfóttu hoiyé de hítara héndilla Bormattú Malaysiar Langkawi hoó de híyanor mazé ai baade, toi ze zagaganor nam óilde Bukit Malut hoó de híyanor mazé hítara de asé gór bari goríyaré héndilla fara bañdí fán gorí roiyé. Toi hítara de asé héndilla edecór citizenship fai baade, toi tarár fuain suain de héndilla Malaysiar decítta ókkolor fuain suain de cúndor gorí lekáfora gorí fare. Toi hítarar fuain suain de ódede cúndor gorí lekáfora gorí farer buli manúic híbar torfóttu hoiyé. Toi aró manúic híbar torfóttu hoiyé de hítara de asé hefazotor sáte honó dhor sára de asé ze zagar mazé ehón roiyé hé zagar mazé táki farer buli toi manúic híbar torfóttu cíkar goijjé. Toi aró manúic híbar torfóttu zennán ekkán hítararé Rohingya buli hoiyé edecítte dawa gorér. Toi híyanor de asé saf saf gorí inkar goijjé hondilla hoilé, añára hoó de Malaysia Kedah hoó de híyanor de asé Malayu Islam, añára hoó de Bormattú héndilla Thailandottú toi Langkawi mazé wafes aiccé de añára Rohingya no hé hoiyaré, toi manúic híbar torfóttu de asé héndilla saf saf goríyaré juab diyé. Toi zennán social media mazé Rohingyar against naforotti ókkol aró bicí gorí foilaibolla buliyaré, toi manúic híinoré Rohingya buli hoiyaré beca beci maincé dawa goijjé. Toi híyan de asé fake de híyan de asé aijja uçí aiccé. Toi ziyánor babote 30 tarik March 2021 mazé Malaysiattún Doctor Mahathir Mohamedor torfóttu Malaysiar parliament mazé hotá yíanoré hondilla hoil héen goré, zinnín Malaysiar Langkawi hoó de híyanor mazé Bukit Malut hoó de híyanor mazé manúic roiyé, híin Rohingya no, hítara de asé héndilla Malayu Islam, zitara Bormattú wafes Malaysiar mazé aiccé de manúic héen goiyaré, Malaysiattún Doctor Mahathir Mohamedor torfóttu 2021 mazé foijjonto cíkar goijjíl. Tar babote yó Malaysian ókkole añárar against naforotti ókkol foilaibolla buliyaré abar hóbor híyanor de asé Rohingya buli hoiyaré social media mazé ek ek zone ek ek dhilla de asé post gorá gorí ókkol goijjíl. Zeçé aró Malaysiar uggúa maiyafua zibáre professor hoiyaré beci sá maincé sine. Toi ibár torfóttu yó híyanor de asé hondilla hoiyé héen goilé, zinnín Bukit Malut hoó de híyanor mazé manúic roiyé, iín hoó de Rohingya héen goiyaré híbar torfóttu ekkán misá elzam dil. Toi ziyánor zoriya ehón sóiyi information ai baade híbiye ekkán híyanottú dhoóñr córom fai kiyólla héen goilé híbiye misá information ókkol share goijjé de hétolla buliyaré.